Билерги курдук аспыны деле Котугу форуму нехтабыта. Онно Коту сир сайыннары туынан кепсепиттері. Онон бүгінгі бері бітін Коту сир сарсыңғыта дена аттан туран Коту қоғуын үлі хеджонын ыңырды бұд. Джем, хоту сир сарсынгыта диен, сарсынгыта хайда болуқтағы диен, мен бейли бітегер түмікке итығам, онын білейін кепсетей бітен хоту сир бүгінгіте хайдағы диен, диен тіға алықпын бағарым. Хайда олыр ғотой, аскыт өлгі түхет иерей, чекем сағалыры. Анатолий ағалы, өлі өңгі хайдағы. Андыра оларым, то бейіға өлі өңгі олыру кәменен. Там погодные условия были осенен айлга убутиярита куран байжил болла ол бихе кайсто утирата табанна нитер кайсто оксулах табалар бит болла ана сайин куранга сүйрен баранты бу күн сентябрьга август сентябрьдерге көксүргөтлер осенен тугут Ого того люди табар. О то менти туга и тахты бун. Бастан кайда олох чеха кайда айди. Аз тан аз тиер ду, камнас кемер түрінер ду олтуна. Василий, ен этел дақын? Кайда олар отой? Туи олар бут шеба. Нас пыт, ап тух пу хамнас пыт бартыр тиер. Хамнас кадан кемер олар от. Ухачи ден коту хуах тебе тереди, как чик то? Yes, ухачи коту ре барбу. Манна ух танихта. Кам нас кетен эн телетен телюлар болади. Мунципальный. Мунципальный би мунципальный муп тен. Мунципальный телеливит, а нам бихе кам нас потом болана. Ангарын бол этен мантан келер хорого он хорогон болла ана улус алмаз дивидендтен бюджеттен ата тухаттарга стимул кудду эбебит министр бинен истүп бинен же табагыт балта тен чакам нагылар ден аны болла аны сөт вакт ден табагыт камнахан хакыра тоңор хатар ден мен ағымып бар бола мияхани дептір. Хүйіп балтын алалар, шүйді долар олар, онысы бәлерін әттірі балықтара дептір оны. Қайдағай қамнас күт ортатына. Бұйыл бігі болланы қастағыл үлелі-лән, үлелі-лән, бұ таба ытыға айстуатын таба халаты айдарғыр ден, бұ менері бұ батақ, бұ негер директор делар бұт Николай Марина Христопоровна, турор суларынан быйыл уаллағына доқ бұд, ғылава бұд, Александр Степанович тоқ жейді. Табағаттар қамнастарын үддет еққа, хамай күра қамнағы түрден түгін жаңырыққа, онын ағын тағарын жебетер, бұлгақтерия күрізі тоңыр бұда. Ағын ғыр бұда, ол түмігінен уаллағына білеген жел өйті, Кіне табақ саныттан тұтылуға оқ, қаскейін атары тұтылуға оқыттан ұлар қамнаған. Олейін кіне хамай қырқамын өз түрдің түйінші болын тұрар бияқа. Онтан табақыт болағына біргеада айы табатын ақсанының дәл сөйдден ер. Бірге жеркені, естественно, материалын әтвестені қамнаға үддік. Оның бейі табақты бұд қуанықты олар. Оның өбетті. Чүрдіңтін алты оңға жерелер болақатты? Примерно оның ғылалы. Ол еқі әте алмаз дивидені кейрен әбілдері болуы. Ара атын ұлыстарға қайдақ болуы? Бейталаған көрбі күтті? Атын ұлыстар бейін әмет тоқтар, арайында әмел тоқтар. Бейі ме еті қардыға кейіп бүтен еміне бұ табақты интерестен, табақты көгілен, кені қамнаған бастан үддеті қаген. Тоб білінгі яға көрдіқі, ічі да қамнас көрі көрді деген. Бұ жонның қолы бұра хайынлары, көгінлары, қардары, самығыдары, түйінлері, күніштері үлілі жонның ба. Олейін қамнастыр үддәуі да оның атан... Олта бұ бәйлер олар-олар. Бұйылғыттан болағына әме бары бісплатына жеңілі алар,
курорт торгаганялар, будем бары билигин данное время токаленалар, где бары обска хаялар, килнераналар гасмиена атинген таквита, вот. Обскалар гарджалар, он еще ким ханна хорубаран куриденкелер, ким манна якусе ганялар, аннукти? Да, да. Вот то, а хорошо и вид подахте, аларар. Минчеркос линет на нити, ким не Москва, ми ким без чак дагин барменял. Отчего Василий Гена тукут табахет ологодену той шуе витти, лаппа шуе витти. Бахана жылтан жетинди? Бахана жылтан жетинди. Хулурен билигин, жонгат яқын хепту, бу табахет боларым тух. Меха бәбір шуге, яқамна хамирду, кенген дегін. Негейбін батта шуе. Отын ұйталары болу жетті, эти коррорын курды бихиге, бу холору беттах дойду хиригар олору ачулар, эхигене бихи ахана-ханы ретвисе. Ты бу муннахтар камнастыра да кыра, үлелері гырахан, ерети бетон тупы полана, хин эппеттэхэр камнас полады. Бир улуска бола бат, атын улустар бильбэпипа. Эн бен желяхан оттахан? Нар. Тухтахан ёсе, кэргеннахан, масаналахан? Ау, кэргене уфпым. Куркаделях не так. Куркаделях ты все? Куркадел нарич. Я нарич. Ага. Ипотека ден. Ага. Какие нарич. Ага. Ты блин би этого отработал, я много сына. Когда старый, конечно, туран кадр был проха. Как один ларга гарам хаос был альди там там бу. Чьи так это бу хамна сюдяне лоханник хаята. То блин, табау люди так бала, эльбек ты где-то куне, тугох, кисте вода. Я кальбек. Я кальбек. Усяна гайда. Усяна га, вот он семейный практически тугунан олорлар. Семейный бедрет. А семейный тугунан, да. То где-то куне, басатом туран. Усяна га бу Петербургдук, биончин, алтони интен чагачибет. Ол чахче, но именно республика берер субсидия то на табахтар бәлере оңорын тахарар атылан, тахарар абороттарттан әбектерін хөп. Но қолбыра бүгін күнге таба ақсана улатар дир атамата бола. Тоже такая, был показатель, он раз, он тоже создал показатель для республики, блин, тенча, тебе блин, качал тен, когда был. Видите, не графика лапут, но багаж такой другой, это багсанан, то есть, эбил либитин кого-то, эбитин, тут там надо коренько бьякаин. Дингеротон табаден, хакайрен кен тут тута волла, дианон. Таба бутақсанынан бейге дегенен кен тұттуқ тақпыт. Тері көрі қайнар бұл. 2019 сылға бұл үріңі тағар. 19 сыл саң атығар еті 2016 тұрыр. Төйін тұрыр. Бейттіңшінің көғыран тұрыр. Әте мұңғы тұр әлбейі жібітті тұйыншы 900 ағығын халлақ қабетсе. Оны 300 ағығын төт тұйыншы табаден ақпыттар. Отон балаганын он тоғыз күнін аға сыппарынан табақсаны 162-904 бол бұттетілер. Ол аты бұ тоғыз сыйығығар, хен балайда білі біт. Тон түрі ғолы бұл рыңы тағар 5 сылай тоғыз бұрыған үрді біт. Тон дегенен бұ үлі ұпсынан бұ табақсаны күнттен жылтын лоған тұтылықтақ болла, ади? Таба бәйті өтіндік отырсын ба, туға дей. Тәлі бұл тапа, түйә тарсынды қоменің бақыма. Онында бір туға дейін табаттар берер бұл простыра дейін маңдық қолу бұра. Бұл аға яғылла ата таба бұл күлгі бар бұда. Түйіншеттен таққа таба күлгі бар бұда. Оны оланы бұл күлгі қолу бұра, аға әрігер бар күлгі тоқтанар дейді. Өлер, сүйтер түгенің ұстырқоп қолынар дейді. Ото бігіне валлана домашні шевірні әлінден тоқты ұстырқоп қоламат та қаяватты. Бұл жекті бай қала бұра. Үүкәлер намға, там үйедеге үүкәлер, қаннар өстекәлер үүгәдже барар, олыны сүйелер бе олелер, я понимаем. Ол оны тоқтылар де, компенсациялылар де. Табаға тіндік жән оға наға жекті. Тоғы оға, соқуынан. Бұл бәпін. Соқуынан бала.
Но какие ситуации у рутур куттан бар? Он рутур сату депутат таргат иеннеге? Рутур сату биттана то пока кыллалик бы просто. Билиги неме колору данный момент, кимда страховка ламатах бол, кылхананнере кирен келеде. Конечно, үлебеге барар, эти кыллары ошейник тыллар, онан эти популяция хайдак баратырын, нердеттен билаган кынамаран. Ну, чим бир кимда онтан страховка ламатах бол, мяхасына сэрдэ тинде кирен келехтереде. Бөрөттен дагана кихи? Бөрөттен дагана колору. Анча, тухту хайын, ти таба ага ертөрөтүн эти хайынсы, тух ти баста көтөрөтүнөн туга эти катеди. Бөрө дейді дейді? Бөрө дейді. Бөрө. Бөрө. Оны бөрөні бұл тағырға қайда әміті көңілілерді оқты? Бұ ән бөрөні бұл тағыда қана батшаны төлі өбіттен? Тұбі еға ұлыс көмейтінде тұқчен бар. Именно бұл табағаттар бәйелері қағырларыттан табан бөрөнелер доқтырына ме премия лақпыт. Оны сұлтымы көремені тағарыны ме приз. Оны ата қатшыннан әбілдер әмбер бе. 15 түгінші әмбер. Бұрысты қолы бұра қандыңыры бұлчуд өлі аңғы бәйді бірін ағылан тұттырына ана ұларына ағыр бұ табағатың 15 түгінші әмбер сұммады ары елбе қол. Онтын ұстада айы бұлчуды көрі өққа дейін әмейті бар еді. Кеңмірі неден әті әйті бұтын өйдейбі? Бөрі өті көрі өққа дейін? Әді бі үйтіні тоқтағы дұратта бігі бөрі өттір 104 жылларын үйтіні үлелілер. Күңгіттігер договорник тұтауыт бөрі өт ұрыйынға. Оның кені қапқанынан, жатынан қаш жаты өт. Ол бір мәбілі олы бұры бір кей, екі кей қайдақтан хабар дава қылды. Ani biennere kahelar Delhi satu undrowa je. Anu kahingat yer kustikka kahelakterne berene olonno bar berene huakan nakan anton bujanong hastri tiler kahelar gareme. Allah rak paralar bula. Tuinchali kilometer rak paralar bula. Olonno mi tawya talar bula Allah bula. Iji kultaman ingat tekeler bula tu beren beren ngin tabe. Beren itu cotu tu kahep jadi itu stada. Tutan biennu praktika bara. Ол көдіштен құл өте? Көдіштен, көдіштен. Оттың екіз түрліктен түгейт яқыт еді? Екіз түрлікті ағылық. Астары ғачыдың? Оттың бұл тұқтаба ағылыға құты регион олар қолу бұра. Көрбі көрімі едер, үлдіақ ұстық қолға деп. Енекінен түрліл ағына, таба түрлілін ағына ағыттан тұтылықта. Кете астарым әлтоқтен әтті бітті. Итінне, әті өт тұран құлыбыра лабықтан ең құқ баларыттан ең тұтылықта болады. Бұл етаба бұл лабықтанын ағыр болады. Бұл еқа бұлырын ұны бұл, бұл осы осы бұлырын әттен хин тұра құстық аспыта. Бұл боланы олық жонар бұл сағабы, тұнна мәбілі бітерінәне өлелері оңырыр. Қаралар бұл тастырыр ұмай бұта бұйыл. Ол онны болла анаме, то, конечно, ұлыс ұрыскот бұға кейіл бітін, ол ұрыскот ұттылыйдайды. Жомы тағастырым баран беттіл өтіне, екі ғырыңнан тасып бұт, бұл ұлаттыр бәлері тасып бұттыра. Мұранларын, таңнар таңастарын, сырғаларын ең баратын ағалып бұт, онына бағарына біргәді, бірағамыд ол Өнеті бұйылғы табақсаны мүлтөңінің туақтен әтелілерді. Бұлырын ас наға қойтан тейіп бітеді. Әті ағыт, әбі ағы, оны туғы қойтан тейіп бітен егінен туақ. Әті кемін әлбі ағы тәрбіп біттен әтелілер. Өте, әті әнік әме бар бұлың әп қынан баран, әті қар түйіліттен еген дегене тұтылықтақ. Қамсаның тұрмады. Бұл бұл құты өттетігер құлғы, тұңырым баран әрді бағай тұңыра әстіғын әген. Ирер-ирер тұңырыр кәмігер үлдіақ ұлған тұғы ұқсуыны ұқсабаштығы. Айылға құрычы тұға. Түрі ұлы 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 ұ
Иднэ улахан баһардыр. Онты бу быйыл дэ хайдагы бидэ болар булар. Агы хиддерем, тиер хиддереме гархана даху. Хэп, аны булланы туах тенетеллер. Бу табагыттар, табаларын бэлэр хиен барынлар туах. Бэрэ хие бите тенетеллер дийлэ. Көтүрүүлэр бэрэ оға дийлэ. Табагытты бэлэр эп бетте яхтыр дийлэ. Жэрэ? Улаттар эп беттен гэрэ? Димитрий, туах тенетеллер дахын онну? Тукаджан булу ойты. Бен таван ебеккен бана. Оно нетто не дир жоннор баллар. Эне дин ипаттар да бяғат еттен? Табағатын бяға себеккет той ден? Эне дебеттен? Ген табағаттар үддек, нас, он үддек. Коту жоннор барылара туа хоғыз жилдер мәбілім. Ну как, хайда жек, боростой, хокку жилдер кынама. Ите жинне ата табағаттарға көштері. Олонну кие кайдатта уоран ебеп. Халабра хас каянда стада тийдахана төрөтүү түйүнгүн аа төрөтүүгө тийдахана. Каянда аны кас бидди балага иккили үчтү мабили ийелери бурак бутту куттары ийтелдер эт. Ого курду аатылар аны. Түйүн турандар ааталлар. Антон ише мабили ого бир түлөтүнөн древне килдер датта килдереллер. Бебе агарим аны ол олтугу деше час боло боло оюрга таксана хатыкына деп атта. Бу кошка да болба так, бу ыт да болба. Тык тык бая атан тобок берен атан да бул. Ото бу табаны хиеп битинен бир эмен баран жол каннары 10 км жердеги хама хама хатыр жондор. Механа бар ол итчи караямма ол табаны ура хиеп тактыра чок кен. Ити билбет менек жондор итинин алгастырлы халлар буйла. Тем более усяны тутур кол бара хам улахан таба аксана бар ден билдер. Оны онун жондор таба хатыр каян хию дурухтарын. А так, конечно, жон билбет кичик кепсире болу. Тохтолуға хуати туахти. Тохтолуға. Че Сергей, ен хулубра хайддах сағалынары ен улен. Кастан каска дерулелегити, туғын ағаты, күні ба туғын ағаты, мия кепсире. Көрөчілерге. Табағыт олуға дейін, табағыт күні дейін хайддағы. Та, хасырды, онтын өттетер болуға нәтті тұрангын. Tawar agar bola nan, barangan tawan kilder orang, dan tawan kilder orang tawat itu sama hamarangan untuk tawan kebun. Bola tu yang hasil tu tugas kotor anda, mana barang bola kan? Hasil tu tugas kotor agan, mana kalau kotor kan siem barangan tawalargan kilder barangan, kantan kantan kilder an? Itu bola kan tak agar akhir tawalar barangan alang kilam keluner, tawan kedua tawalar. Keluner tawalar. Keluner tawalar. Онтон, онтон жылы табаларға бараған. Оның өте еңі қайығыны? Ақсанырын ағанды, туғын ағанды? Қайығы қайын ағанды, қағы тілдерін барытын көрған. Онтон? Онтон болып, барылары бар болықтан өте қайан маңыз өте көрін барағанды. Қайығыларын десе қайан, онтон өте дегар түтті барағанды. Ол қайығыларын көрін туғы бағарағаны? Асынан мен қаққанын қадек құрықтыры дейін құрған. Ол соларын көрі болады дейін? Мәтше хиддер. Бұрекен бітті құқты дейін? Онтын түйіға жиартын дейін ол жаңын? Киятоғызқа. Киятоғызқа. Уа, киятоғызқа бітті келіғанды? Ол ең құты жоны кие беттілді. Асырды ағырлар, заптырқа құлғын ағырлар, онына кие қойыр, кие қойыр күшкі ағырлар дейін. Оттын түйі ұстығы ел. Ән бен қайдаханы ғын үліған? Кейгі дженіп дейін. Түкі дженіп үшуі. Ту базалар күт білген кәрсәң дей, базалар ғолыр ғоты, ебала қолып баққұл. Жия ғолыр ғоты? Жия ғолыр ғоты. Жеса тақыт, оның үддеті көрдері, үддеті көрі. Жеса дейін ба бұл түлі оңы білген. Оғыларын бәлірі жәжілер, шо көші бой школы бар. Ол жы желі әттірі баспитател қамнағаныларлар. Одына пример ол түрден ұнылы де. Жетін үлі әтін ке. Кергенін, бұратын, елі там, бұл олаттыр ғатырын. Ол таңынан өші ол оғыларын. Сәсет қатын оғыты келдерін бейбеден, бәлірі сәджі сатап. Сөнің қамда сақсы? Оның қамда сақсы. Телевизор көрі өтшілер әрі өлі өңі табағытты барар болылар бұғыла. Бұл ұты үші ұсылы бияулыр өбіттен кепсі елір ол. Өті кем Василий ғынағар қайдаға ең өлі? Төгі ұстық тияныңыны бе? Демей бұл Сергей Пизингүндік. Мен оның
Туган нигенен бу хеблигини хулбрат хигабран халыкан хептен бу жокуска гежеле акын маннолоро кале якын сөп үлени верине. Төмин агам ием кырдыктыптын лаптыр бу таба. Аха. Эбегелерин табандан жарыктан дактыр ади. Аха. Ол хенен аны үлели халды. Бу ага уустапанып тар жендер баалар мен ага. Хамайка жас тавахпыт кенята сеттон сеттон бе эндубуда мурин ол бу караволлар улахана бая бу кее кыстада бирге жиди Христопор очоно кас сас кыттын табагын жагын эло кыртта жерби кай улата караген кампатерде аттым кампатерде дуа ондо бу жима кала бура кергенне Кергенеме билген упскатыр келе хайдылар икем билген куракабалар, тикараволларын, оның ортаволларын көрдір хайдылар. Буге кергенеме постоянно тыға жайдар, барка хайдылар. Қасы оллады түйет, дейс о. Үш олсы, екі үш. Түйет оллапат. Олар еме оны, түрет таңы бараллар, бұтта. Бейікте ақынның қай көп күрі, үйда оғалар, түрем ма баралы. Жылдар оның қай. Оттан айқыми мандық олар бапын деп әтті келгенің? Улуктох була деп айтам. Осынын бу улуктох ке инне олорора ден үксе биле ахабыт ахын хүтерен багар бап ала каренной ахын. То есть булдуна ахын. Онны улугун укулатын. Улугун укулатын. Онны улугун укулатын улартын. Бу ике кейин бу үс олаттыр кулам бура күшкенен диремне акиллерден кашта ие дейлі бу жан. Бирам мыналар аты. Утан, утан баралы булла. Утан баралы. Менде коркадаган агылын олурта койур бул баттырау. Да бул батта. Отто корыды беле бетин де Дмитрий менде жаңын. О, братны беле та уже первый чылам. Барыр күнү агылыр. Буранын кайда оңорубун ден токту жер болду. Ана атаны атаны табалар. Аны табагыт болар ден чогуна бу эбегетин утумнан ду эбетер болланы кайбагара ки табагыт болун хепту. Тоже не мимикер, конечно, хорош джон на то сильдер мы были. Это я просто кепитин кудугай. Какие ханга та вахат бади. Это раз, но история такая стала, что какая вара какие та вахат бади. Желание ре баб было. Ки из сана та из багата баб было дане. То би я хорут битринер ки барет, ул барет. Келе на лохсуй бутарас топ ула. Тузи каптен. Ол би хикус бутин кергенелан олан мутин инневте. Оки холобро тоңстар тоңстарга теңге хайрет. Холобро сыргыны доңорор, чөйсе дөргөтүн оңорор, тыга кая багарар көйөйдер. Хакалы кайда паралла барга чаңара. Мен армияны битирем макел бики. Оно мен анак бар табахат каянда аны табахат ата табахат болор деген бо батак бойла. Багала кыйы келен бу жакшы айылганы кытта алтыган бу айылга кылын огону тун табаны көрөйүм карайым дияна ки каянды таба очоуна бага эренаде болду эсе тух надан табахат боларга кайда ки табахат болары а мулаттар василий эхан агар тух надан хулура кай багара ки химантан кораттан баран табахат болон септети бити багарар боллаган эсе ханны качество алак болуктай табахат то хидже миндерге хырга алыр үйүрнүн нада мамуктылыр гүрнүн нада хиривилин нада она этине түнүн эмек актак болуктак бул бэте хатан кынар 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 болон нада болор ага тулурдак болор ага ди тымныга жону кетти бий тылы болон Раз кейни кетти аже бу ки кулубрети сүппүт табагыт бар ди сүтөн баран Қас төбе біреме үрттеді? Икі үйді. Икі үй баға. Кені боланы тұлғырда, онында бұ маңды қолыққа тұлғық болады. Өр үйек боланы тұнда қалады. Дейтші ғын кәмге, де? Тұлғық болан, приспособленен болан тұнда қалады. Оттон, де білген бұ өлі өңі маңды қамнысты ақтыр әбетті бағыттар, маңды ұсловиялар олар дейін барынлар. Арай жонлар әриен кәлінлер, еқа өлі көрді әтінлер? Ота бұл еқа еп бөйім бе. Иін тағын көрім ұлық бұтын әп. Оттон, қайда құрығы тұй ол иін тағын?
Чер Алексей, он тохте такие, он без утюга рахте. А он, кине это было, бу коротко улели кельбитим боллар, уле месяц это хохте. Идетинен уле месяц это хох. Оле хим боллар бу статага улели кельбитим дир, бевит семейный манитуна, терине. Он тун кем семет? А он тутун блин холбара ол тугунан практически андуйдуну баратин керье. О, тугун, бу таба ити ахенин, хайда хайнарыққа хөбілікте. Онна улханнык біле аф, біле туқ ахын рекламалылар. Бу... Дуровы. Да, бу именно... Чөл ахы. А, чөл ахы. Гамбургерігін ген, бұматақ просто бу дегнях... Очо, кене яқа туқ тетағаде, бұ таба хытты боламы, мен манны қайтырын олар баппын, мен хем бір жонтенге тәңне ақы жабын, аңды жыны бардың керейбін. Университетті теттіргі лекция ағы. Лекция ағы, ұзы бұл бұл. Хеп, че бұ, бі яқы боланы сорық бұт туқ тен, табақсанын 160-ға тердерден, хеп, терді. Бұ, қанды күйт ұсыл кәдейл яқтақ сорғы. Құл бұры яқы туқ тенне тек қынады. Үлі әңі, табақтақ саны білген қағы? Арғанызден 500 жылы. Бестынча. Эгі бәғат, қанды кемті сорғы тұр орынаға тұқылыры, бұ бәтчәл бәт яқтақ бәттен. Бейін тірілдік болан мұтты ұсылай тұқ бұлан ұлынау бұйын бейін. Түрегі бәтченілік бөттен, ұлыған табаны тұрнағы етәйіні бәтчекіні қадиян. Немен барда бұланнан үйле барыр бұ. Жауыл бұлан толудың барытын болыр ашы, үш олыры бұғаралыр бұғалар Мен болар отап, олып болыны бұлан ұлынық бұл әпіна саңын. Отын түрегі ұлы тоқтан тұтылық тағы. Тоғы бейе қарсы оқ, әтетче қамнаста, әтетче сұлғы еғалар, жынныр. Қарсы оқ үлі әбәп біте, Василий. Түрегі ұлы тоқтан тұтылық тағы. Күйінге түр, Аллан қарыңындағына бөрідір. Түәлілерде. Оны фара тыған тұрба бұла айды тұндыраға. Оты өт тыған тұрба бұла кәлбәтті бірі? О, өпсайынан әтебін. Оны көрді өқын әді бұла, қабыз қараға егер. Бұл фара тығырын әрі тұқары көр оғым бұла айды. Оны үшіне түнінде аны тұқ ба. Бапер бұл ғон жөйді барықтап. Тірәйін нәқтек бұлырғы көрдікім. Бұлыр Ағылап бұт, қайда таманы епеттірейді оның барықтақ. Гон компанияты жөйдік барықтақ. Гон компанияты жөйдік бар бұттүгенігер бейеқа болағына тоқ күтарақ тақсы баққа табауыт пөшті тоғы өмбірген түрген нады. Ол түрі өбдің көніне оны үші үйтен тағары қанады, күйінгет лағалы қанады. Үші бұл бұрыстыр орба. Өші бейге еті тоқтың тәйін қалылық бітті. Білген оны үргі дүйек бітін нады болады. Аға бұты әбет үлләбеден көрді. Да, да. Әті интересіне бағай тұқ, насамым дейлі. Үрут ақсан болдыр, табақсаны ұлақан әті болдыр, чем біліңі показателін ағырда. Қас
тегул улаханете. Когда как у них вообще банк тохтара снабжение лара вообще караблади. Вообще кара снабжение лара. Тох полади, джон санатна. Саната менталитета атом бочилар. Эмеске ити вала. Эмеске ити вала. Та ол да иннене кулвара эме союзта иннене эме табани ити олар дахтара де тохана. Царский режим ахана. Ото на деде эти биети табахсана дивити табахсана тан табахуту ахсана ми тутулукта. Дуба. Табанга гаях булага яни хер булади. Билигин табахет ахсана тухе бол бутун көрүү кайнер графикага. Эмиетте билген турар табахсана гая таганай бо агайи турар эмит. Кроот. Чүйнен. Чүйнен. Ишто на дуно ная. Эй, яка бригант стабильная турера была, ди? Бир кем был? А, то бир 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 лехтерпит. Бир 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 не кило лехтерпит. Но хайнга тюр была, тюрт крата хамсире. Ма бле хайнга тюр была она, кергеттери нигин таралар. Оглору не. Оглору, это оглору то туна нал. Лахан жон на таканарин. Тина хайнга тюр договорные не так сашлар. Баллар. Баллар. Холобро жоннор. Ел ага бахлыга. Холобуну на кергамин тахарна он жирту энерен ону бабар браву. Кыргамин. По договору или аллаан кергенин. Кергене, например, там балыха олли хиджамбаран опускалар он. Ол опускатар тақапал. Баспататал болар. Баспататал болар. Тебеха зовтундур ден тоқтақпыт. Лагдахпут, детский, эти тохпут ихинен, кочевой школы вот ихинен триллер. А че? Он кунин лёлиллер. Саинга тюр лагарга ханен алла. Ты лагар ген ата. Ану арг нехи гайдагай? Тебелер тейдыха. Улаттар. Арг гыд табахатьем барду, эбетер арг гыхер болла дааны улетиттен барарду. Гайдагай? Василий. Рахам вопрос был, опять тебе. Усияна гайдай. А то... Холора би яка жок узкай деки ихер киха гаянар эре. Ага. Киин хирге. Ичи тенденция, ичи тарга бар. Би яка ме даже он нук усияна холора. Агаях кихи... Даже агаях тем был бы так просто... Кихи бейтин көрінер был бы тен этих барам. То есть, он холора улух тухтаву хабарар был лахтарын тен. Би яка да ану нукай. Кихиле джон бейте көрінер хаус был бы тая такына. Лин урут болана тох чехмени табельне хани берилдилер. Бу табельле хадиен болана сокос муп инен подотчет жуталар ба. Ол халар барларын комиону бутра ол тивенгер болана бид тава тата ок болабд. Велин ханатла хана ижа жатыр бар болатын аргыныш бетти. Аргыны иштилер даны сразу халарын олар. Милиция тутулуна эле милиция там приват так болана бу кейбе халанар кыа. Олин таваттар аргыны эллере токтоту да жакка. Уна урукку жылларга бия кылара витлөт там хыл хайын штаты икиде көтөр. О болана огылжит илжитер уна огонулахын бир тилет. Ол бу жерде би сайын бирими битлеп болот. Ну, портер бы там, он там будет полиция, ладно, еще дюли лилер, ну, только то бербеки лилер эти баратага, они баратан, Аллах, Аллах конкретно, ну, барда было бы дилер. Тебе это ведь, и ты тюрем и вле барер была, дела, да, ди. Вот он, где мы на тох тем бар. Учут алларга, он брастер, где скоту бараларга хочет лилер. Контракт үйеселер, онына батутча қатшын төлейлер. Оны табағыт болы бараған, ұча бігей батшын төлей біттен, онының түйер сияқтарын әпті. Ота ол орионтан тұтылықта ғанды. Әйенін болып, тағы әппеппен құлыбыратын орионлар онының ұнақтарын әп болы. Құлыбырат, ете же әтір бұрастырың, ұчыталларың, онына тиендер, чест по чести, по совести, үлелей болақтарына. Ол практика уже бар история на доказа было, то кинер дону кнахтар не. Если бит вариант бы, кадр бы пробам бар. Он на Анатолий Хиги холбрах ехали они, бу чаты табахаллар калга хвох пыхлах. Олар бейлере били
крайденитель лахал баттерна на нахала не гельдер бхалахти. Хорошо, устарго, ну проблема баре. Ну там бар. Ты бы никогда не баре это будет нигер. Мукен гельдерга аридани еще и было хоть. Олра, а то ну устар туго нахтарна и чат халыгай. Тебе ли не тингера хигата ну устарган тухая. Табай и теру устарга холвра. Туго тери дахтарна до хайдержан нахтарна до и чат халыгай. Ну то и чат интерьер гетер была хана блин камнас бобро. Кине качина нере блин. Уринашне была анан. Кибарата бетену басынар ки омук масынан лах болон бара. Коракка желах болон бара. Олора мену колор охтыр бара. Улата табат камна үддәт аны то ким бара бара. Яндыга. Кулобра бияга ме эти вахтавы методнан тоқа алмаске мүлелілер дегенлер. Ол көрдік бұл әдейін. Ол көрдік әдейін. Жәп, оны бері бүт түміктенірі тиен кәлі, білейін бұллағына жа, қоту хер харсыңғыда қайдақ болу ғай ден. Етім аған бастан сағылыр бір әппетім де. Оны әппет тек бітте бітім, оны құры дұқ бітте бітім. Оны жа бастан Димитриттен істе қары. Ән қайдақ құрығыны бе, қоту хер кәскелін. Қайдақ болу дейін әнігіні. Чуй бұтты. Айдда тұрыр күлді. Та айддар бәтті. Айдда тұрыр. Бұрытайын бар. Оның болу ден әрелі ақыр. Василий ханағыр? Ме, ол күлдік. Ме, кәмінен айдда тұрыр. Құты үсі, маңдық үсі баянтайын олыр оқ бұт, үсі үші болу олы оқ әнде ханығын. Сергей ханағыр қайда? Тоқ пары болыр олығым үші болы деметі дейін әдігіні. Тұң тейбеті қолыры бәйін олық қолды. Шерарым дейді. Шерарын ағы шерарым. Тұндық интернет тұндық мұны тоқтырын балдыры бұл үші болды. Интернет кіс оқты? Бұйықа олы автоволокын өкеленір. Бұл үші бәгі автоволокын өкеленір. Келі дейбі тұрар бөлің. Оттон офсыны сібәс бар болады? Бұл сібәс жән сұрасын. Бия сібәс үші, бияға қолыбыра бейі жамыт болады. Ратты үші, спутниковы телефон нұмыттыра. Білейін болы, сүкілінерге ал пейзер жән ұлды бұд, двухсторонний сібәс. Онан ұсымы сұйтаған, қайығын, онан сібәс тұр үші. Әп, оттон Алексей, ұсы яныға қайдағай? Олы қайдақ болуға дегенігіне? Оттон, білеген қолыбыра кей бәйті үліні оңырын тағары тігір қамнықтақ. Олы бәтер болдылар, бар айылға байын переработкалы верініқтақ. Балық болуын, әт болуын. Переработкалы болуын ұлаты үлемеседі тақыр? Үлемеседі тақыр, онына сәтвестіна ән бұл келер пенсионный туғын накаплейінен қамныр болады. Олаты ән бизнес айынары қанады? Бизнес айынары қанады. Бизнес направление тағайдықтақ. Сәп, жер Анатолий ән ханағыр. Хасыңығы қайдағай? Бұл асытны дейі, асыны дейі әбейі тоқы үйеріні дейі. Сертификат ұл бұл пұт. Бизнес, табаттар бизнес. Планы ұстырға. Планы ұстырға. Сенің бизнесі қайдақ, халайын қайдақ кеп екені орығы дейін күді. Оның құлады қоны. Менің апарыты бұл товарыс Путин артика дейі қайшыста, оны тұта білдерді көрдік. Тұлын тұға халғына кәлер айлақты. Артика дейі құты ұлыстар үші айдықтыры дейін әрел өске әті дейін. Ол тұға мәкте әті әті бұл кәлен олар артаба қаттар қамнастыры дөрді әуді. Сон ұлықтыры көні нәрері. Етемін дейді, тұға дары жетсі атпан дейін. Білдер болды. Білдер болды. Ұру тонлық суық болды. Тонлық, аға. Че тон, сана құты бұ, құты сержонын олуға кәскелек болын, оны тон, атынды құты ұлыстар табағыттары бұ, өлеуен табағыттарын күрдіғы ұлықтанынлар дейін бағырыған. Көрсе қадері.